Python Physics Task 3. This task is about the usage of Numpy, log, natural log, and sine. Calculate the following in Python. You may need to import necessary functions. Task 3 Part 1. Natural log open parentheses 7 close parentheses. Task 3 Part 2. Log 10 open parentheses 7 close parentheses. Task 3 Part 3. Log 2 open parentheses 7 close parentheses. Task 3 Part 4. Sin open parentheses pi over 6 close parentheses. There are 4 methods you can use in Python Physics Task 3. Method 1. From Numpy import log 10 log 2 sine pi. Print open parentheses log open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses log 10 open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses log 2 open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses sine open parentheses pi over 6 close parentheses close parentheses. Method 2. From math import log sine pi hashtag natural log if base is not specified. Print open parentheses log open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses log open parentheses 7 10 close parentheses close parentheses. Print open parentheses log open parentheses 7 2 close parentheses close parentheses. Print open parentheses sine open parentheses pi over 6 close parentheses close parentheses. Method 3. Import Numpy as np. Print open parentheses np.log open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses np. Log 10 open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses np.log 2 open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses np.sine open parentheses np.pi over 6 close parentheses close parentheses. Method 4. Import math as mt. Print open parentheses mt.log open parentheses 7 close parentheses close parentheses. Print open parentheses mt.log open parentheses 7 10 close parentheses close parentheses. Print open parentheses mt.log open parentheses 7 2 close parentheses close parentheses. Print open parentheses mt.sine open parentheses mt.pi over 6 close parentheses close parentheses.